بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 289-гӀа суннат хьахор ду вай. Иза سنة الفرح بيوم الجمعة. ПӀераскан де дуй, пятница, рузбан де, и тӀедаран хазахетар суннат аьлла ду-кх. ДӀадолочу хенахь муаллифо боху, хӀара жайна яздинчо, адама хьашт ду боху. Шен цхьацца Ӏадаташ, тӀаккха еш йолу Ӏамалш, хӀора денна еш йолу Ӏамалш, уьш хуьйцуш хиларе хьашт ду иза боху. ХӀунда аьлча даима цхьатера деш долу хӀума кӀорда герга долу дела. ТӀаккха дегӀ малдала тарло боху и санна долу хӀуманах. Ткъа АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى، أعلم بخلقه ву боху. Оцу АллахӀ Далла шен халкъ, ша кхоьллина долу халкъ, и тӀех сов дика ма до иза боху. Цундела хийла адамийн дахарехь цхьатера хила йиш йолуш долу хӀумаш дохош кепара Дала юкъадехкина хӀумаш ду боху шариӀатехь а. وبالتالي لا, тӀаккха и кепаш хийцар бахьана долуш, и бусулба стаг вуй, цуьнан и ша деш долу Ӏибадат цуьнан кӀордор доцуш, тӀаккха я цо ша еш йолу Ӏамал цуьнан кӀордор йоцуш кепара хийцамаш бина цуьнан боху. Ткъа оцу бина болу хийцамашех ду хьуна боху, бусулба стага лелош дерг хӀора пӀераскан делахь, хӀора кӀирнах тӀедогӀуш долу пӀераскан денахь цуьнан хуьлуш болу хийцамашех иза а ду хьуна боху. Ткъа оцу денахь масийтта кепара Ӏибадат до цо боху. ТӀаккха кхин цхьацца Ӏамалш йо цо, кхидолу деношкахь Ӏадатехь, оцу кӀиран чохь кхидогӀуш долу деношкахь ша ца еш йолу. وهذا التغيير من شأنه أن يسعد المسلم боху. И болуш болу оцу хийцамаша, и кеп-кепара хӀумаш леладара, оцу балхо и бусулба стага ирсе вар ду хьуна цунах. ويعينه على الطاعة. Далла муьтӀахь хиларехь цуьнан гӀо деш хӀума ду и боху. Асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, уьш а хаалуш бара боху, и рузбан де дуй, кхидолу деношха къаьсташ хилар церан боху, царна гергахь а. ويفرحون بهذا اليوم فرحا خاصا боху. И де тӀедогӀучу хенахь къаьстина хазахетар хилар церан боху цхьа. ويبتكرون فيه من الأعمال ما لا يقومون به في غيره من الأيام. Оцу денахь цхьацца хӀумаш дора цара боху, кхидолу деношкахь шаьш деш хила доцуш долу. Ткъа и белхаш пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, хууш долуш, цо царна мага а магуьйтуш кепара лела а дора цара уьш боху. Ткъа пайхамар и хӀума дарца, مما يجعل боху هذا الفرح والاستعداد الخاص سنة نبوية. Оцу элчан, صلى الله عليه وسلم, и хӀума хууш хиларрий, цо и магадеш хиларра, оцу балхаха элчан суннат хилар хьуна боху, صلى الله عليه وسلم. Сахл ибн СаӀдин ас-СаӀиди бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أنه قال, цо элира боху: إنا كنا نفرح بيوم الجمعة. Элчан асхьабех ву хӀара. Тхуна баккъалла и рузбан де тӀедогӀуш хазахетара тхуна боху цо. كانت لنا عجوز تأخذ من أصول سلق боху. Цхьа йоккха стаг яра шайн боху. Оцу йоккхачу стага хӀун дора боху? Цо и сахарный свёкла олу-кх вай цунах. И свёкла бохуш йолу и хӀума юй, иза хьа а оьций кечйой, тӀаккха, وهي نوع من البقول لنا كنا نغرسه في أربعائنا боху. Эцу сахьабичо билгалдо, иза тӀейолуш хӀума яра и боху, и силкъ бохуш йолу хӀума. ТӀейолуш хӀума хилара шайн иза, шаьш дӀайира и боху. И шайн хиш лелаш йолу меттигаш юй, оцуьнан йисташкахула дӀаюьйш хилла цара иза. Цигахь тӀейолуш хуьлуш яра иза. فتجعله في قدر боху, لها. Оцу йоккхачу стага уьш лахьа а йой, хьа а оьций, яй чу а йохкий, кечйора цо уьш боху. Ай, кхехка еш, кечъеш хилла цара уьш. فتجعل فيه حبات من شعير. Оцарна тӀе мукх буй, оцунах буьртигаш тасара цо боху. Мукх, шаӀир олу цунах Ӏарбаша, ячмень ду-кх и. لا أعلم, шена ца хаьа аьлла цо, إلا أنه قال, тӀаккха хӀара дуьйцучо боху дуьхьал, ليس فيه شحم ولا ودك. Оцу юккъе цхьа мохь егги, я дум бегги, и санна йолу хӀума юй, цхьа жиррах йолу хӀума, и юкъа ца тохара цо боху. فإذا صلينا الجمعة, рузба ламаз динчул тӀаьхьа, زرناها، فقربته إلينا. Ткъа шаьш а тӀаккха, ай, асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, шаьш рузба ламаз динчул тӀаьхьа и йолчу зерате долхара шаьш боху тӀаккха, и йоккха стаг йолче. ТӀаккха шаьш цай циге дахча, цо шена оцу яй чохь шен и кечйина йолу оцунах и даара шайна хьалха диллира боху. فكنا نفرح بيوم الجمعة من أجل ذلك. Оцу зудчо и хӀума дар бахьана долуша, и даар шайна хьалха цо диллар бахьана долуша, шайна чӀогӀа хазахетара боху. وما كنا نتغدى ولا نقيل إلا بعد الجمعة, аьлла цо тӀаккха. Шаьш а яа хӀума а ма ца яара, ولا نقيل, я делкъа ламаз динчул тӀаьхьа цхьа дӀатовжар дуй, суннатех долуш ду-кх иза, делкъа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа бусалба стага цхьа кӀеззиг йолчу хан, 20 минот хилийла я ах сахьт хилийла иза, оцу хенахь делкъана дӀатовжар, иза къайлула олу цунах. Иза элчан суннатех ду, صلى الله عليه وسلم. Делкъана яа хӀума а ма ца яара шаьш, я и делкъал тӀаьхьа и дӀавижар дуй, и къайлулат бохуш долу, и дӀавижар ма ца дора шаьш, إلا بعد الجمعة, и рузба ламаз динчул тӀаьхьа бен. Имам Бухарис ялийна йолу риваят чохь деана, оцу Сахьлас элира боху: وكنا نتمنى يوم الجمعة لطعامها ذلك. И рузба де тӀедогӀур дацара те олий шаьш сатийсара боху оцу Сахьласа, и болх бахьана долуш а. Ай, и оцу йоккхачу стага и шайна кечъеш йолу оцу хӀуманна чам кхеташ хиллачух тера ду царна, дика хеташ хилла царна иза. ТӀаккха и бахьана долуш и рузба де тӀедогӀур дацара те олий, оцунах дуьхьал самукъадолий, хазахеташ хилла боху царна. Оцу Сахьлас дийцина долу и хӀума боху. Оцу хӀумано гойтуш ду вайна боху, оцу асхьабаша лелош хилла долу хӀума. Оцу пӀераскан денахьа шайн самукъа а долуьйтур долуш, хаза а хоьтуьйтур долуш долу цара лелош хилла долу хӀуманаха. Ткъа уьш а вовшахкхетара боху. Цхьа къаьсттина, оцу денахь бен яеш йоцуш йолу, цхьа къаьсттина юуш йолчу хӀуманна вовшахкхетара уьш боху. И хӀума мерза йолуша, яй йолуш, дегӀана яй йолуша, делахь делкъана бууш болу кхача буй, оцунах хьуна кхачам беш йоцушехьа, ай, обед хьалха яйеш нислуш хилла-кх церан всё равно, хӀунда аьлча оцо дуьхьал кхачам беш ца хилла царна делкъана юучунах. Делахь цара дуьхьал и кхоллуш йолу хӀума, кӀеззиг бен и хӀума яцахь, оцу денахь къаьсттина и кечъеш, оцу хӀуманна вовшахкхетар а хуьлуш, цунах самукъа а долуша, цара лелош хилла иза. Оцу балхо кхин доккха хӀума и дацахь, делахь а хӀора денахь церан хуьлуш йолуш йолу рутина бохуш долу хӀума дохадора цо боху. Цундела и санна долу хӀума вайга а далур ма ду боху кхо тӀаккха. Оцу рузбан денахьа къаьсттина чохь болу доьзалш балахь, я лулахошкара болчарна далахьа, цхьа къаьсттина йолуш йолу оцу денахь ахь кечъеш ахь цхьа хӀума йича, оцара лелийна хилла долуш санна, оцу суннатех ахь и къастадарах хир долуш, къаьсттина кегийчарна тӀаккха и рузбан де, и цхьана хӀуманций билгал а даьлла, царна дагахь лаьттар долуш кепара ахь цхьа хӀума юкъаяккхар дуй, кхолла хӀуманах хилийла, я молчу хӀуманах хилийла бен дац, и санна ахь и цхьа хӀума дара, и де билгалдарах хир ду хьуна, и суннатана тӀаьхьа вогӀуш, ахь беш балхах хир ду хьуна и боху. ТӀаккха дегӀана, хӀокху кхидӀа хьахош Дала доккхо ду хьуна, дегӀана оцу денахь ахь еш йолу хӀумане, делахь и рузбан де тӀедогӀур дацара те, хьанех минех волчохь и хӀума кхоллар яра къогӀа бохуш долу хӀума ахь хӀоттар дуй, ахь и нисдара, иза ду хьуна суннатех хир ду хьуна боху цо. وذلك حتى نحقق هذه السنة الممتعة وهي سنة الفرح بيوم الجمعة. И болх барций, и рузбан тӀе, и рузбан денахьа хазахеташ долу, цхьа кӀеззиг бен и дацахь, и хазахеташ долу хӀума даг чу дожадар суннат кхочушдарех хир дуй вай и боху. ولا تنسوا شعارنا, цуьнан вай беш болу кхайкхам биц ма белаш боху, дерза доккхо. وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала سبحانه وتعالى, нагахь оцу элчан, صلى الله عليه وسلم, шу муьтӀахь хилахьа, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.